Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Mali yung pumasok. Ito yata ang ginagamit sa hapon, tama? Pero yun eh. Alright, sige. Sandali lang. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, Kadoroy. Ay, good afternoon po, Kadurat. Ay, Kadurat. Gurang na ako sa imo. Ano po? Gurang na ako sa imo. Ay, yung ani po, riparuhon. Kumusta po? Muli, maray man. Hmm. Maray man ay ka nagkapag kang programa ni Pepe Randy. Nata po. Okay. Okay po. Sige, salamat. Salamat po. Salamat. Salamat. Bye-bye. Aramon tandagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Joshua Bino, nasa linya. Kamin Joshua, good afternoon. Joshua? Hello, Joshua. Alright, si Jimmy na muna. Maulog ako sa tukawan ko niya na apon na ini. Gari, gusto ko sana mag-ulok-ulok. Maulog ako sa tukawa. Hello? Kamin, Joshua. Yes, sige, maray na hapon. Maray na hapon sa mga parantabay. Oo. Nagpaputok na ka na quitis. Oh. Indikasyon sabi ni Henry na mapuon na ining aktibidad digdi sa simbahan ni Nuestra Señora de los Desamparados. Digdi ni Henry sa Upper Bonga sa munisipyo Kana, Bakakay, Albay. Kailan ta digdi mapuon itong nangyayaring foot procession sundo sa makaabot sabi ni Henry tuman sa sentro Kana, Bakakay, Albay. Ikapo din na traslasyon ni ina. Traslasyon ni ina. Aha. Nuestra Señora de los Desamparados sabi ni Henry. Kung kaya so imahen ni Nuestra Señora de los Desamparados kaya on digdi sa simbahan kan na Upper Bonga. Ipoprosesyon sabi ni Henry. Magpuon digdi tondo sa maagi sa barangay Hindi asin sagkod sa makaabot sabi ni Henry tuman sa Kana, Bakakay, Albay. Sa ngunyan nagpaka-prosesyon na so mga residentes, devotos na masabay sabi ni Henry tigdi sa mga yari nga prosesyon and talagang matikuman tigdi sa lugar na pagkamuot ka na mga tao sa indang patron sa talagang dakulman na hiraon digdi sabi ni Henry para magsabay sa mga yaring prosesyon. Medyo rohalawig ini, rohalaba na distansya pero pag abot digdi awali digdi sa Upper Bonga dakulo na palang sabi ni Henry nag-aabang man tuman sa covered court kan barangay Hindi. Yeah. Sagkod sa diretso ini sundo tuman ni Henry sa sentro kan Bakakay. Sa ngunyan nagpaka-reling niya na digdi kining mga sakristan may mga estudyante and mga residentes and nagkapirang minuto siguro simpleng magpuon na sabi ni Henry na foot procession. Ano sabi Joshua Kwan? Kumusta ang ano? Di ba? Ang ipiprosesyon diyan so imahe na gari nakakuan so naka-painting, di ba? Roger, Gari ano pun kan sa muli kato istampa. So naka-frame, di ba? Correct. Oh, sabi yan. ni Henry na nakasakay sa ano ni Pero gari makanta kay Kwan Gusos para kina. May kanta ka yan eh. Sa kulang yaraw ni kita dito si Henry sa mga talagang mga arene, devoto sa patron na ini ni Nuestra Señora de los Desamparados sabi ni Henry. Tama ka Ayun. yan. Oo. Ani po prosesyon na imahen ining ano ini naka-frame sabi BP and nakasangat na sa karo magayon paka upin ni Henry magayon sukaro niya and nakulman ng mga burak. Hilig mo man, bigataman ini
digdi sa iyang simbahan sa Upper Bonga. Kasi bago depende na dahil nagapoon, nag-titiripon pa sana. Oo. So mga devotos na masarabay sa prosesyon, dahil sa iniyang pasalawagan na simbahan, and sa kunya, nilawas na sabi ni Henry, digdi sa gilid ka na pinampo, and pigmamanihar lang na bulos kante ng po ni Sabi Henry, may mga nakadeploy na tanod and miyembros man ka na mga kapulisan, hali sa Bakakay Municipal Police na nilang ariglado man na bulos kantrap po digdi sa lugar. Pero sa kunyang sabi ni Henry, tigalat-halata lang na official na pagpapuon sa ining foot procession in honor nga nila digdi kay Nuestra Señora de los Desamparados, hali digdi sa Upper Bonga Bangkay Albay, and kadakol naman nag-aabang, nag-ahalat tuman sa Barangay Hindi, Cover Court, sundo sa makaantos ining prosesyon sa sentro kan Bakakay Albay. Joshua, di ba taga dyan ka sa Bakakay? Iyan na... Malilipot. Malilipot ka? Yun pala na daw. Malilipot. Tumista ka na rin taga Santo Domingo eh. Pagka madagitan kita nina. Pagka, hindi ba naman na figuro. Ngunyan, araw kayo ni... iyan na simbahan dyan. Yung mismo ang chapel na nakapangaran kay ina. Tama? Iba kay Dependring Bonga, igwa ki parokya. Oo. Duman sa Lower Bonga. Hindi sa Upper Bonga. So, simbahan ni Dependring kulay blue baga sa gilid kan tinambaw. Iyo, nailing ko yan. Iyo. Yan. Sa left side, di ba? Kung left side, kung halik ang Legazpi. Kung halik ang Legazpi sa wala. Bako iyo? Oo. Pag kalimbawa halik kan Tabaco, going kan Legazpi, pag nakalampas ka duman sa simbahan kan parokya kan Bonga, sa inutan lang kayan, Upper Bonga, yun depende so chapel ni Nuestra Señora de los Desamparados, kulay blue. Okay. Sige. Ayun yan sa may Karate Marcia, di ba? Yan. Sa inutan pa. Ano doon sa Ate Marcia kung may pamirinda lamang dyan sa indungon niya? Nagdadangog ito. Nagdadangog ito sa Ate Marcia. Alright, sige. Anyway, sabi, BP Henry, iyan ang sitwasyon digdi sa Upper Bonga Solimne, and talagang mahiling ta na bilog na pagsuportaan sa pagdibusyon sa mga taga-digdi sa Barangay Bonga. Sabi, BP na mahiling naman sa indang suporta and pag-iba digdi sa mangyayaring foot procession ni medyo wala ba alay sa Upper Bonga going sentro kan Bakakay Albay. Buga mga 5,000 ang estimated participants dyan? Dakol na din niya digdi sa Upper Bonga. Oo. Tapos dakol naman ang nag-aabang tuman sa covered court kan Barangay Hindi. Ayun. Di ba ang hindi nasa baba na parte kan Upper Bonga, di ba? Upper Bonga, Lower Bonga, tapos Hindi. Sa too, Barangay Hindi. Barangay Hindi. Yan. Okay. Sunod sa Barangay Marita Maria ang Hindi. panahon mo niyan, ano? Magayon ang panahon. Magayon di pa magayon ang panahon sa bako man siya Mainiton, bako man maliputon. Malumlom. Ang apon kan, sala sa init, sala sa lamig. Kwan man talaga, pinagpaturo timing iyan ni Mama Mary. Correct. Para sa mga masarabay dyan sa procession, tangani maging ano yan. Magayon ang selebrasyon mo niya na hapon. Correct. Diba? Kumbaga, ang sitwasyon ng panahon dito, Henry, para yun, malumlom, pero Oo. madampog. Iyan. Okay. Sige. Ayun, sabi dito, Henry, ang initial na sitwasyon niya to, light day sa Upper Bonga Bakakay Albay with Kuya Joe Marbien, with Boy Mata sa mobile, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. DZGB On the Spot Report. Report from Upper Bungakan, Bakakay Albay, alas 4:26 oras po sa Pilipinas. Mientras tanto, good afternoon po, Henry. Thank you for... okay. Sige po, welcome. Sige, okay. Yeah, okay po. Sige po, sir. Thank you po sa... human ang naroon ko. Sige po. Salamat na marami. Mientras tanto, mga tugang lubang kita kay Jimmy na salita, solve na daw ang problema sa Josepina Belmonte Duran, Albay Provincial Hospital. Jimmy, idetalye mo na. Yes, BP, maray na hapon sa mga parantabay, konsideradong solved na tabi, BP. Opo. So, inot na mga concern problema ang nagbuto
digdi sa Josepina Belmonte Durano Hospital na nagluwas sa DCGB kan nakaaging aldaw manungod sa tulong concern tabi bibi. Primero, manungod sa laboratory Opo. na haros ang bulan na naday nag-ooperate dahil sa iguanin na mga kakulangan na mga gamit, arog kan na mga reagent asin iba pa. And basado sa pakipag-ulay niya to ngunyan, tapiganap niya to Chief Doctor, si Dr. Dominador Concepcion, dai niya to natuparan sa iyang opisina. And pagkat kita halidig di sa baba, pasiring duman sa administrative officer, Aha. si Sir Noel Pitapit, then digdi niya to oro na ipresentar itong mga problema manungod sa laboratory, manungod sa kakulangan aligado ni na tubig na pigagamit sa dialysis special na tubig tabi bibi. Kaya pantulo itong job orders na dai paki nagaluwas na appointment July, August, dai natural dai appointment di dai ki sweldo. Merong sinimbag ni Sir Noel Pitapit so sa laboratory an bahayag na pinagpoproseso na yaw na sa mga PR dyan sa Kapitolyo, particle procurement process and bidding, halat-halato na sa nadata BP, naghihiro na ang mga papel dyan sa Kapitolyo Provincial and uminagi na ini sa opisina ni Gobernador Noel Rosal. Ayun. Then pigpa-follow up na lang ninda ini, pigtututukan, digdi sa Josepina Belmonte Durano Hospital dyan sa Kapitolyo, danganing duro diretso na makapag-procure, nag-aagi sa naugaring sa proseso. Medyo pag-sabuton lang kan mga pasyente digdi, talagang nag-agi kaya kita sa transition period bago baga kaya an administrasyon kan probinsya. Iya. Ang pandua, manungod sa tubig na pinagamit sa dialysis center, actually, nag-proceed muna kita digdi sa dialysis center kundi may gwardiya, dahil man kita pinalaog, dumana sa nadasa, Chief Doctor Office o kung sa administrative officer, then na hiling niya to na may mga pinagbababa mananggad na mga nakagalon, puting galon na tubig na iyuda ito ang pinagagamit sa dialysis dialysis process. Ayos baga, Jimmy, di ba? So follow up to naman sa APH office. Direkta na ako kita digdi. Magayon niya, that is my latest na development. Nataraman ko kan sigub kan Sabadong hapon, kan Domingong hapon. Nagkatuparan kami. Gano'n ngayon may naaging sa opisina ko kaan. Diyan mo na, confirm. Sabi niya, galing na radyo. Ganda ko man. Ganda ko lang ito, communication ito para makatabang tulos mas talong madaling panahon. Tulay sa nakita na makanto sa gobernador. San gobernador, grabe the best ngaya ka mo. The best talaga ngaya ang GB, sabi niya. Ngunyan, ito, yao na, so mga nakantabay na actually nagantabay ngunya so nagpaabot sa tuya kan concern na ini. Dahil na dahing problema, dahil na magadit, so schedule ninda magpasiring giraray sa dahil ng problema. Araw ka ng gusto ko, Jimmy, araw ka ng gusto kong serbisyo kang gobyerno, di ba? Unang konfirmasyon tabi, Bibi, dangugunta kay Administrative Officer Noel Pitapit. Sir Noel Pitapit. So, ano pong explanation mo po, sir, duman sa tubig, sa dialysis, laboratory, and sa appointment? Wahid na po. So, concern po na sa laboratory, so, mga reagents po na kikuhan po nila, ganyan po, nag-PPR na po kita. Actually, naka-PR na po siya. So, nag-aagi na po siya ang proseso, yan na po sa Capitol. At ang araw ko po, napibriefing na po sa lunan. So, naghahalas na lang po kami mabig po ito para ma-deliver sa mga, para ma-assess ang kay po hanggang sa po yung mga pasyente po sa JB. Kung taning naman po Ito na, sir. Kaya daw tumalo yan. Tapos yung freedom po ng pasyente hindi mo nag-aalam. Anong alternative nito? Sa luwas na muna? Yes po. Iyon po ang minaluwas na napapadala kita ng mga response out po kita. For the meantime po, habang naghahalap po kita. Ganda itong reagent, mga gamit po sa laboratory. Paano ito magdalagan duman sa Kapitolyo? Naghahalin na sa gobernador
Bahala na dumaan. Back na po ito. Opo. Naglalakaw na po. So, pitututukan po ang daan po ng mga PRs naman po. Mga supplies na kaypuhan. So, concerning naman po duman sa dialysis naman po, limang po kami nawawakan si COVID. Actually, every now and then, 57 po ang mga kaypuhan kanmo sa itong mga pasyente dyan sa dialysis. So, definitely po hindi kita nawawakan si COVID sa dialysis. At sometimes ng mga punay po dyan na mga gamit, provide po kami sa tuyang sila po. Ang katuyang gobyerno sa tuyang gobernador. So, meaning, diretso sa mga pasyente yan na naka-schedule. Opo. Dahil po kita nagka-transfer sa itong pasyente po dyan sa dialysis. Talagang kita po ang nalaan po. Nagkikita. Solve ito sa Yeah. dialysis. Yes, di ba? So at least kuha na din ang hadit sa batang mga naging may nag-tricks baga sa kuya kay ito eh. Uni naman so sa okay na? appointment, mga appointment, Yeah. may oras pa may uni pilay ko giraray. Sige. Sa appointment Order po, ang update po sa po, napirmahan na po sa government office, nasa budget na po siya muna. So, biglahalat na lang po mabudgetan, then may iluwan po madara sa accounting din to. Nadaroon po dito sa to para makakonfirma na po ang tatong mga empleyado po. Mga job orders po. July, August daw yan sila. Yes po. July, August po. Saan nangyari yung medyo na delay so paggawa ng appointment? Medyo inabutan po kita pa ng mga transition. Yes po. Transition period po. So, may mga pinayos po kita mga proseso po. Kaya yan, sir. Nasa 425 po ang satungan ng job order. So, pareho nga, nita, maski nga ni Araw ka sa sabutan man nita. Yes. Di pa... mana solve na tayo Yeah, bibi. ayos. Salamat So, po sa aksyon. Good. na kita dahil Yeah. ang problema pati Mhm. medyo buwinasin pati ako. Pagkaluwas ko sa opisina ni Dr. Pitapit, sumalanggayon kong kaklase nung elementary. Nurse pa lang dire. Nagkailingan kami. Napura ko, Jimmy, anya ko kay... Nya ko, pirang dekada kitang day nagkailingan. Kugos-kugos ko baga daman pababa. Minsan, perti yun, minsan magtaga-para-paliw up kay mga barita. Araw kan Jimmy pagkaklase mo. Yung man sa kaluya-luy kipanahon, kung dahil pa kitang problemang pigapalo up di sa Usipina, dahil kumailing. Ata pagkaklase mo, araw talaga pag nagkailingan ka mong duwa. Doon na kung gari nga close man ka mo sa lambang saro. Ay, orak bay ko na Pag baga nagkailingan ka mo, gari sana so, gari parang bumabalik ang mga pagkakataon. Kaday ma, lambing man sa naita. Kaya nga, iyo baga, so maging, ang nagkakarelasi baga, mailing mo ang relationship ninda. Diba? Aloy mong, dahil mo pigi-expectar na mahiling mo, digde. Ngayon na. Anong pangaran? Po, dahil rumimuhan mo ako. Basta ko, solve na. Magkabalos-balos lamang. Tranquilo na. Okay, so, good. Issue, problema sa... So, itong nagpapadialysis, pasyar na kamo. Pero Okay. may tubig. Yeah, So, okay. appointment, ang minagida kay gobernador, ulap na sa natural, maagi to sa Yeah. budget. Mhm. Tanganing mabudgetan. Very good. Nga sila. Yan tabi, BP, ang sa tuyang mga informasyon, Jimmy Nasalita from Usipina, Belmonte, Duran, Albay Provincial Hospital. Jimmy Nasalita, DCGB News. DZGB On The Spot Report. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Yan ha, good news po yan. Mga tugang para po sa satuya ng mga parantabay. Diri po sa estasyon kan DCGB lahat na po sa mga kliyente kang Josepina Belmonte Duran. Siguro 2 months ago, nakaagi ako dyan sa lugar na iyan. Halangkahon ang building. Kaya nga nito, kaya lang kanag-agi kami talagang daing operasyon. Kaya ngunyan, pigibang pong pagpaagi na maging operational mga tugang an Albay Provincial Hospital. Karen Ala On The Spot Report. Karen, good morning. Good afternoon, Karen. Good afternoon, VP Henry. Sa dagdag niya itong barata, kaipuhan kan legacy OCANR asin City Assessor's Office, ang tabang kan magkapirang barangay sa syudad din Legazpi na ma-identifikar ang mga area sa indang barangay na pwedeng maging sa indang Material Recovery Facility o MRF
ini nakatapos na sa ginibong consultation meeting kan Ecological Solid Waste Management kahapon, ipinahayag ni OCNRO ay si Lino Benjo Calleja na may mga magbarangay sa syudad ang namang problema ngunyan sa pagsabing tigpapahali na kan mga may pagsadiri kan daga ang nakatugdok Mindanao MRF sa indang lugar dahil ang patigkasalamat na kaining mga pagsadiri sa pakipagpulong kan DCGB News kay Calleja. Ehemplo dyan ang sa barangay Tula-Tula na pigbabawi na kan pagsadiri kan daga ang sa indang MRF. Dahil kung MRF palan kan Tula-Tula, sinabing pribadong lote palan. Akwera dyan, ilipang sa barangay 16, East Washington Drive, pati sa ibang urban areas kan syudad, kung kaya namumblema na ang mga barangay council sa nasabing bagay, kaya ngunyan, kanganing makapag-assist na OCN at sa indang problema, kaipuhan na ang sarong barangay mismo ang umaidentifikar ki mga posibleng iba pang maging MRF sa indang barangay, kangani napasin man na ma-identifikar kan assessor's office kung ang sarong daga privado o pagsadiri kan gobyerno. Kung ma-identifikar kan city assessors na government property plus syudad pa siya, pagsadiri kan syudad, at least magibuan na si paraan sa mga magkapirang barangay na ining MRF. Oo. Ining MRF, ang MRF maging operational sa maabot na longaning mapakinabangan kan mga albayano. Karen, naputol. Naputol si Karen. Mga tugang para po dyan sa sa baretang yan. Good afternoon po, Henry. Hello. Yeah, go ahead. At least, magibuan na kiparaan sa mga magkapirang barangay isa indang MRF na matatapukan titipunan kan mga basura sa barangay. Yan, VP Henry and report. Karen. Perang barangay sa Legazpi kung na-mention duman sa presentasyon ni Engineer Calleja, ang MRF nasa pribadong lote? Sa entrevista niya to, daiman na exact figure, maski duman sa talk, daiman exact figure na tigtaram. Pero pag-entrevista niya to, paro na dyan, ining sa barangay Bitacno, pero Tula-Tula, barangay 16 East Washington Drive, as in may iba pa sa mga urban area. pira daw ito, ano? Dahil mo hinapot kong pira? Sa AVP Henry, di siya nakataos kay figure, maski duman sa to, at the same time, kan inintrobista niya to. Dakulong kaya ang barangay na daing MRF? Igwang MRF pero nasa private lot. Kami, nasa privado. Di ba? Dakul naman, kuya, anong implikasyon kung ang barangay deki MRF? Iyon na nga niyan, dahil matatapukan ki basura. Kung dahil matatapukan, anong implikasyon kung dahil matatapukan? Siyempre, so mga basura, sa itatarapo, Buda, amin kayo ng problema na iba, ang case, sa indang MRF, private lot palan, sa kulang problema kan barangay. Kaya ngunyan, kaipuhan na magsumitir sinda ki lista o sa rin dokumento duman sa city assessors na makakatabang na sila mag-identifikar kung saan ang pwedeng maging MRF minda. Tamabot talagang panahon, maubusan ki MRF sa barangay, saan na matarapok yan. Kaya dapat anticipate na yan kung anong gigibon. Taga saan katabi ka rin? Taga bugtong ka di? Opo. Ano ang MRF nito naman? Ang MRF ni, digdi sa may neuro. Sa diri kang barangay? Di ko sure tabi EVP Henry. Sa dapdap, ang MRF na EVP gilen sa diri ninda ang lugar. Sa diri kang barangay. Di ba? Nagkapira sa ng barangay gayon ang may sadiring lote. Ano ba dyan? Nagkisuyo sa pribadong lote. Di ba? May problema sa gayon sa mga maabot na aldaw. Aron kayo ni, sa barangay Tula-Tula, pigbabawi na palan, kan pagsadiri. Okay. Sige. Kaya kay Puhan, na kung ma-identifikar kan assessors na ang sarong lote na nakuha ninda is government property plus pagsadiri pa kan syudad, automatic sa hindi sa tao ito. Okay.
Iyan ang report. Karen Ala, this evening. Salamat Karen sa report. Karen Ala on the spot report. Mga tugang 20 minutos bago po magabot ang alas 5 nin hapon, magbabalik ang Bicol Target makalipas lang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktividad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya, Mindabalto, Hadjong, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Trade Fair sa Ayala Malls Legazpi, Beer Plaza sa Ibalong Park, Ibalong Exhibit
exhibit sa Ayala Malls Legazpi. Agosto 22, Eucharistic Mass, alas 2 din hapon sa St. Raphael Church. Ibalong Grand Opening Parade, alas 3:30 din hapon sa Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Grand Concerto featuring Rocksteady, alas 6 din Banggi sa Ibalong Park, Legazpi City. Agosto 23, Ibalong Festival Boxing Competition, alas 8 din aga sa Embarcadero de Legazpi. Softball Tournament, alas 7 din aga sa Bicol University Oval. Agosto 24, Ibalong Tattoo Expo sa Legazpi Convention Center. First Mayor's Cup Ibalong Festival Open Karate Do Championship, alas 9 din aga sa Ibalong Centrum for Recreation. First Mayor Hisham Airsoft Speedball Competition, alas 7 din aga sa Bio Football Field. Liga Night sa Legazpi Convention Center. Agosto 25, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown, alas 7 din Banggi sa Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Agosto 28, the first Ibalong Digital Animation Competition sa Museo de Legazpi. Agosto 29, sa 31, Beach Volleyball Competition, alas 7 din aga sa Wangan Park, Legazpi City. Agosto 29, Ibalong Band Fest Grand Finals, alas 5 din hapon sa Ibalong Park, Legazpi City. Ibalong Festival Grand Job Fair, alas 9 din aga sa SM City, Legazpi. Agosto 30, Ibalong Grassroots Dance Sport Tournament, alas 8 din aga sa Pacific Mall, Legazpi. Ibalong Zumba 2025, alas 6 din aga sa Ibalong Park. Ibalong Bike and Fun Ride, alas 5 din aga sa Ibalong Park. Car and Motor Show sa Embarcadero de Legazpi. Agosto 29, sa 30, Ibalong Golf Tournament sa Doña Pipita Golf Course. Agosto 30, sa 31, Provincial Table Tennis Tournament sa LCC Activity Center. Dragon Boat Invitational Race sa Legazpi City Boulevard. Setyembre 1, sa 5, International Billiard Tournament sa Legazpi City Convention Center. Setyembre 2, Mutya ng Ibalong 2025 Coronation Night sa Ibalong Centrum for Recreation. Setyembre 5, Ibalong Street Dance Competition, alas 3 din hapon, hali sa Ben Amor, Sagkod, Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Setyembre 6, Bini Concert sa Old Legazpi Airport Grounds. Setyembre 6, sa 7, First Ibalong Festival Regional Competition Open Pomsay and Kirogi Taekwondo Championship, alas 8 din aga sa Legazpi Convention Center. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong! Ha! Ibalong! Ha! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve
fine dining experience. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtiripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paninimagan sa Saro itagabos tiniripunin Diyos pagkamo. Number 1. Alright, pasensya na kamo. Tanapaloy halayo ko. May bisita ako dyan sa baba. Kasaba ko, 2 lalaki. Ngunyan 2 babae sa baba. Sus, kung pangyari sa maaba ka. Problema kan mga kunain so mata ay nako. Kunain sa mga haralin na magtarapo saka mapakomplete kang INC. Hali mo na Jerome na kunain sa haralin na sus kung pangyari sa maoraro talaga. Angel bako sa dahil sa mga ako nahira ko ng estudyante tang inaang narunong ko nga mga pamilya. Ang nagraman mga magurang nagiriskulan mga aki. Tapos hindi ba mga tugang nagpapaay paburo banjing sasa maray ko sa tultul tala mag-eskwela ta makaugmahon sarawayon ay nako sige Angel Mustasa on the spot report. Sige now Angel anong latest buhian mo? Maray sana ako VP sa tultul ako pa nagklase ade iya baga marayon ka sana nakikisuyo sana pagdaing preparasyon iyo pa nang inutan mag-request na cancel ang gigibo. At least BP tataw makiuron. Okay sige go. Anyways BP sa mga dugang sa Papong Bareta sobra sa 2,500 na mga job vacancies ang nakatalaan na itangro ka na 49 mga local employers, 2 overseas employers at 14 mga government agencies para sa gigibuho na ibalong job fair sa Agosto 29, 2025 sa SM City Legazpi po alas 9 ng pagkaaga. Ninian datos na eksklusibong ipiktao sa District Revenues ni Public Employment Service Office Head Sir Dad Saranieses kung sa inkabilugan na 64 na employers kay bahan na itong mga ahensya kan gobyerno ang matangro nin pan iba-ibang trabaho para sa mga job seekers na mga Legazpenyo asin ang mga haliman sa mga pagtaraning na lugar. Sinabi ni Saranieses na talagang pinaghandaan kan ibalong executive committee ang nasabing aktibidad sa pangyanat ni Mayor Hisham Ismail mantang sinda sa lado kan Peso Legazpi sa tabang man at bilog na suporta ka na Dole Bicol sa panganap ni Regional Director Imelda Gatinaw nagkaigwa man ng inisyatibo na magkaigwa ng tatak Peso Legazpi kung na may pitibitaran sa VP na mga ibang ahensya kan gobyerno para magdao man ng serbisyo araw ka na National Bureau of Investigation, Public Philippine Statistics Authority, DSWD as in TESDA mantang sig-work out din na magkaigwa man ng free legal assistance at in consultation. Sigun kay Ranieses, kay bahan sa mga trabaho na itikatangro kan mga participating employers itong konektado sa tourism sector, marketing, technical as in skilled workers as in iba pa. Nangugunta Sir Henry ang imbitasyon ni Sir Dad Saranieses kan Peso Legazpi. Those job seekers who wanted to be employed and then yung mga taga Legazpi, syempre priority natin yung mga Legazpeños so that our employment rate will also level up natin and to our nearby municipalities and cities iniimbitaran ko po sinda na mag-avail po kini yung Peso Job Fair. After all, pinaghandaan po to ng Ibalong Festival Exicom. Nandyan si Mayor Hisham Ismail. Nandyan din ang Department of Labor and Employment na si R.D. Dering Gatinaw. And as well as bida po dito itong mga employers natin. And ang pinakabida are the job seekers. Yan VP si Sir Dad Saranieses. Para duman sa mga interesado magparticipe para sa job fair,
pwede na silang mag-register sa link na i-post nila sa silang official Facebook page na Peso Legazpi City. Iyan. Okay. Yan, BP Henry, ang mga duwang taong informasyon halit sa luwas, si Inzo Mustarza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Jomar Bien on the spot report. Jomar, buhian mo. Come in, Jomar. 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 All right. Sige, naputol yata. Ronald, si Jomar. Naputol? Naputol? O di si Joshua na lang. Tabi sa dagdag na report. Live from Hindi, Bakakay, Albay. Joshua Bino on the spot report. Josh, buhian mo. Ang hindi palang kataning kang oo. Ano? Sabi ni King na Rinaldo. Salbatan ng King ini. Oh. Ay, nga ang hindi. Kataning na kang oo. Wala na si. Salbatan na. Alam ko sa lagay ng programa ko, makaugmahon baga. Sabi ni King na Rinaldo, ano mga kunan ang hindi? Sabi na ako, kataning nga kang oo. Joshua, kami Joshua. Yes, VP, maray na hapon. Maray na hapon, ginaray sa mga parantabay. Abante na, VP Henry, na foot procession ni Nuestra Señora de los Desamparados Tabi, VP Henry. Hali duman sa iyang simbahan, chapel sa Upper Bonga, digdi sa munisipyo kana Bakakay, Albay. And pababa na tabi kami, BP Henry. Takapira pa sa ng metros na inabante. Siyempre, foot procession, bako man masyadong marabason dalagan ka na prosesyon, tabi, BP. Kundi ang saro sa talagang araw niya to, kadakol pa lang ang mga residentes man kana barangay Bonga ang nag-aarabang man palan sa gilid ka na tinampo, BP Henry. So iba, may mga bit-bit nga ni ng tukawan, nakapwesto na sa gilid ka na tinampo para hilingon na pag-agi ni ina o kaya ni Nuestra Señora de los Desamparados. Joshua, natay ni igwak yung mga girls na may costume, tama ba? Oo, may kumbaga nag-perform. Habang nagdala ka BP Henry. Yan ano nagbabayli? Nagbabayli ni? Oo, babayli man tabi BP Henry. O tanahiling ko frame. So sabi nga ni kan mga barangay istampa ni na. So babae na bit-bit frame ni Nuestra Señora de los Desamparados. Piga sasayaw-sayaw niya baga BP Henry, piga Roy Taas. Na-imagine ko gari sa Santo Niño de Cebu baga. Yan. Araw yan. Garong sharing ka tabi. Ibang klase man ang Kaya pag ko kay ang gigibo diyan so naka-ukit baga, mga naka-ukit. Ito pala sa frame. Tapos sa paliwanag ni Padre Bombita, kanakauron ta, naka-frame siya, may drawing, kasarabay sa mga aitas kan mga panahon. Ayun. Okay. So, sa ngunyan BP Henry, nag-aabante na foot procession na ini, pababa na digdi sa Lower Bonga, kana Bakakay, and talagang mahiling tama ng pagdebosyon kan mga residentes digdi sa lugar tabi BP Henry. So iba puro paramilya na sa gilid kan tinampaw nag-aabang. And duman man sa Bonga na eskwelahan, high school o elementary, so mga estudyante BP Henry nakaabang man sa gilid kan tinampo sa iba, may bit-bit na banderang kolor yellow. Nag-aabang sa pag-agi ka na ina ni Nuestra Señora de los Desamparados. And correction ko BP, so sabi ko kasubago, ang color kan chapel ni Nuestra Señora de los Desamparados, color light yellow na may kulay blue. Light yellow blue. Kombinasyon BP kan kulay light yellow tapos blue. Ayun. Actually yan ang color kan simbahan baga?
Aha. Tinakulong na yan. Oo, okay. Sige. So, yan, tabi BP Henry. So, So, sabi yung tabi, Joshua, si parado siyang chapel, bako naman sa simbahan na yaon, so kura paro ko sa Bunga, di ba? separadong chapel tabi BP. Okay. Sa Upper Bunga. So, ang pinaka payo poon ka na prosesyon, harani na kami digdi sa Bunga National High School, na eskwelahan. Okay. So yan tabi BP na presenting sitwasyon ta ang impormasyon taman gulpi naman ang nagaabang duman sa barangay hindi covered court. Yan BP na sitwasyon kay bahan si Boy sa Mobil, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report from Bunga area diyan po sa Bakakay, Albay. Si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang sa pangaran po ni Pio Fernandez, hanggang po kita, okay na siguro. Ready sa Bareta tang pag alas 5. 15 minutes naman kita. Yari katabi dyan. 15 minutes naman. Di ba pag Miyerkules, 15 kita ni. Sige po. O di bueno, mga tugang, mapaaram na muna po ako ta alas 5 na. Tabi, gusto ko na mag-uli ta. Mari ang panahon ngayon, Kuya Nemi. Sibi sa gibon mo sa Domingo, pwede mong gibon mo niyan. Okay, sa pangaran po ni Pio Fernandez, mga tugang di po sa inyong programa na Bicol Target Afternoon Edition. Kasabay po ang bilog na tropa, Kuya Nemes Flora, hali dyan sa Technical Department, kasabay si Jerome Martinez, asin po ang bilog na tropa dyan sa Luwas. Kagapay niya to sa paghatod din Bareta ang inyong pangaldaw nin Miyerkules. Hindi po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Salamat po sa inyong pagantaway. Goodbye. I love you. Mabuhay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon